Kardom don marli atum. Pini ilitum kadokave seme adap keme kardom chipijir iklo. Neli non kedo ke nelitum arong, Kolomsing Hirong, lapu rong mo venak thuma. Pini ladak Behim asor atum Barithe Arnam aphan chethok chijir. Mate la Barithe Arnam aphan karkli kaphejo pon. Chiyun pu ta pu, lasi chiyun alongsi neli do iklo. Si ladak ke okrap lo ya lang tha. Non longhong kinem dam ikpo. Kadokave kurusar atum ta mane longhong kinem damji labangso asai angdeng keklem aphansi chesik chedang bomlo. Ke la non abang nanglitum aphan paklang pon abang lake riso ejang atum pen la han pangvui, han pangvui ketun, han para ako ok athangpi aphan along kejok dun aphan pachome aphan sonson han le pon ik bom arje le lo lahai abangke. Ha. Lapu abangke. Niramis tun pon ik bomlo don marli atum yo. Athang, thang ni lo, len kai kai lo. Si, vang non, kadokave ta, ilitum methang nim rokom jutang jubat la chiyun karkli kaphejo along alir alon pidun iklo nang pini Barithe Arnam aphan. Chukur chotaram dun pen, mephun me-eji aphan. Kadokave tirim teram atum pen, bangso chiyun karkli pon. Joike jongphang pen. Umut mokan kemesenji aphan. Non ilitum kadokave ta nam hirjume hangdun sarlo, ronghong kenep longle, langdun iklo nang. Longhong kenep ponlo don marli atum. Ei, tangpik longhong ta. Keng nang-etlo hong ke, keng. Keng nang-etlo. Okan. Non abangke kelang pon iklo yo. Pangcheng don marli atum pini Barithe Arnam aphan thok chijir pon ladak Behim along yo. Si, pini Barithe aphan thok chijir pon mate la chiyun karkli pon. Mephun me-eji aphansi. Nam pharo dan aphan chinuri pon. Non abangke pini Barithe Arnam aphan kethok chijir pon. So konong pon. Mane kam hari lo don marli atum lake. To, piyo tha, piyo tha. Lang tha, lang tha, lang ho. Lang chibino lang. Lang tha, lang ho. Job kan ka. Hey, bhai. Kolo hola, desra bosor ta, desra hola. Hoi, desra bosor ta, lang. Job lang. Ahirjume changpon, jakong harang changpon, mohor iklo labangke. He, ilitum aning rokom ke angdeng hoi dore. Musa. To non abangke pini dak Barithe Arnam aphan chethok chijir pon. Bo kebat lahai sangdeng petang pon-et pen non abangke sar anthok mate sar atum aphan laman peng okjor heihui pen chongduk chipejir pon, laso kardom chipejir pon, hirjume changpon angdeng lo labangke. Puno, lang lang salo puno.